Along bay, Mingalava. Along bay, Mingalava. Jano, Kamyaro go gadi petare at time, eh? Pama gongs on we. Maha buha jaja. Sinza dame solo she. Yakai pine go. Nangando a pit pithine. Di gongsingo, who jano sabido, Kamyaro go, piovame. Papillo. Yakai nanga do a pit. ပေးသင့်တာလေတေးချက်ကျွန်တော်ပြောမယ်နော်ဘာဖြစ်လို့ရခိုင်နိုင်ငံတော်အဖြစ်ပေးသင့်တာလေဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ကရခိုင်နဲ့ရိုဟင်ဂျာတွေချစ်ရမှာလေဒီကိစ္စကသိအရေးကြီးပါတယ်အခုလောလောဆယ်တော့ကိုတော်ကတော့အလွန်တော့နော်လဖိုင်တော့ဦးတောင်မြစ်တော့ရရှိရာမလစ်တော့စောကရင်တော့နာမည်ခေါ်လို့ရတဲ့လူတွေပေါ့ကျော်မင်းထွန်းတော့တက်လာတဲ့အတွက် စမ်းစမ်းမြစ်တို့ကျွန်တော်ပြောပါမယ်ဆရာဦးမျိုးတင်တန်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကိုတင်ဆိုးမလလညိုနာမည်တွေမခေါ်တော့ပါဘူးအခုခင်ဗျားတို့ကိုကျွန်တော်အခုပြောပါပြီဘာဖြစ်လို့ဗမာခေါင်းဆောင်တွေမဟာဗျူဟာမြောက်မြောက်စဉ်းစားတတ်ရခိုင်တွေကိုနိုင်ငံအဖြစ်ပေးတင်တယ်လေတိအချက်ကတိုင်းရင်းသားတွေကဖက်ဒရယ်တောင်းနေတဲ့ပြောတယ်ဆိုပေမဲ့ တိုင်းရင်းသားတွေရဲ့တောင်းဆိုချက်ကဘယ်အချိန်ထိကြမှာပြည့်မြောက်မယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့မသိဘူးတစ်ချိန်တုန်းကဆိုကချင်ကလည်းကချင်နိုင်ငံတော်ကရင်ကလည်းကော်တူလေးနိုင်ငံတော်မွန်ကလည်းမွန်နိုင်ငံတော်ဒီလိုမျိုးတောင်းထားတာတွေရှိတယ်အခုအချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်ရခိုင်နေတောင်းတာကကွန်ဖက်ဒရိတ်ကိုပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ကိုပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ရခိုင်တွေကရခိုင်နိုင်ငံတော်အဖြစ
Bojo to me and I let our mamma come. Bojo to me and I babilo, our mamma can let's roll. Bojo to me and I aloma. Now tell me, Yakai Lungeri, Yakai Mioza de Diga. Naro de Nyawari Nangan Lome Soloshi. Yakai Bidu de Ga Taukai, the Nyawari Nanganoi, Piamave. Araga Nanganoi, Piamave. Daga, Genoro, Tayin Lari, Tonsu Jenna, Pata Bido, Piora. A good tabi Biojinaga, Genoroga, Yakai Tayin Larine, the Chalo Sipiani Loyara Mahobu. The Chalo Sipiani Loyara Mahobu, Duro Tonsu Jetti, Genoro Pego, Piame. Dagale, Amanda Ya. A goombe, now Piam, and now a Peloshi, now Piam.ยะไคตอลันเอียะเลอกูเอเอยะไคตัดดออีชีเนโดมะชีเลนอกแทยะไคตอลันเอตอลันเอรีกะทับปิ๊ดปอลาอูมาเวฮะมินโนยะไคเนนายงานผิดจินาเนบะมาก้องซองเนบะมะบิวาจะจะซินซาเอยะไคนายงานโดเปมาบาซายเลซายเนบะมาปีมาอกูตะยုတ်ดีกะบะมาปีมาชีเดต้ายเนอกုံโลมา Mahabhuwa jaja, duroga thing by tabi dobi. Kamiaro mandale biomala, the yobai. Yangon biomala, the yobai. Magwe biomala, the yosi mangaini. Zagain biomala, the yosi mangaini. Shano kachino. No? Janani ariado, biomani on it. A koloma, the yobai ni, ibe, pigomi. Tagelo, pamari, piemes, uino. Pamari beo biemale. Pamari, doa gebago, mishibu.Kamiaro Bamari, Tayogo, Chame, Piankan Bido, Time. Piero Duan Niashila. The Gabuama, Kamiaro Bamari, Tayogo, Pian Taichinoma, Piero Niam Shiro. Arilo, Piero Niam Shi, Yakai, Nangano Iponi, Genoro Yakai Nangano Yu, Pabilo Yar, Colo Loyar. Bama Gonzoni, Mahabua Jaja Sinza Dai. Now the checker, Agu.ICJ ma Rohingya re ne Yakai ni ne pyatana tat ni de kaisa shi de di ICJ a ye chang Bama de bi long ga sin ye dukkha re yin san ya daw me paiso ye yu mu re yin san ya daw me ari pyatana wo Bama a so ya ma phye shin nai wo tha jino tha pyo au me no khmyar lo Bama a so ya yin san ya de kaisa gaAgu ICJ ma. Nanganagaga peso yeju mure yao lai, Bama pidu tanga zejo, doka yao dome, Bama asoya ma pishinai.
ไอ้တော့ကျွန်တော်တို့ကလွှဲချတာမဟုတ်ဘူး Rohingya တွေနဲ့ရခိုင်တိုင်းရင်းသားတွေကိုပြည့်ပြည့်လဲလဲဖြည့်ရှင်းခိုင်းလိုက်ရင်သူတို့ပြဿနာသူတို့ပြည်လဲဘမာတွေကလွတ်တယ်တရုတ်ကိုလည်းတအားအားကိုးစရာမလိုတော့ဘူးမဟာဗျူဟာကြကြစဉ်းစားဖို့ပြောတာနော်ငါတို့ရခိုင်နိုင်ငံတော်ကြီးကိုပေးလိုက်တယ်ဆိုတာနဲ့ Rohingya နဲ့ပမာနဲ့ပဲရခိုင်နဲ့ပဲရှင်းရမှာကျန်တဲ့လူတွေနဲ့မရှင်းရဘူး ခမရတို့ဗမာအစိုးရကကိုယ့်ဟာကိုလူသက်တဲ့ကိစ္စကိုယ့်ဟာကိုတရားရုံးတက်ပေါ်ဗျာဗမာပြည်သူတွေမခံရဘူးဗမာခေါင်းဆောင်တွေမဟာပြည်ဟာကြကြစဉ်းစားတတ်ရင်လောက်ရမယ့်ကိစ္စတွေကိုပြောပြတာဒါကြောင့်မလို့ရခိုင်နိုင်ငံတော်ကြီးဖြစ်ဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်မလို့ရခိုင်နိုင်ငံတော်ကြီးဖြစ်ဖို့လိုတယ်ခမရတို့ဗမာတွေဝင်ရှင်းလို့ Rohingya နဲ့ ရခိုင် ရေး မပြေလည်ဘူး ရခိုင် ရှင် နဲ့ Rohingya တွေ နဲ့ သူတို့ ကိစ္စ သူတို့ ဖြည့်ရှင်း ရမှာ သူတို့ ချစ်ချစ် ခင်ခင် နေခဲ့တဲ့ ကိစ္စ သူတို့ ဖြည့်ရှင်း ရမှာ ဗမာ တွေ ရှောက် ပြော မနေ နဲ့ ခမရတို့ လို့ Rohingya တွေ အခြေ ပြတ် တာ ခမရတို့ ဂရီ တွေ ပေး လို့ မူဂျာဟစ် တွေ လက် နဲ့ ချ တာ တကယ် လို့ ခမရတို့ ဗမာ တွေ က ကလိန် ကကြစ် မလုပ် ဘူး ဦးနှု တို့ ကလိန် ကကြစ် မလုပ် ဘူး ဆို မူဂျာဟစ် တွေ က သူတို့ ပြည်နယ် နဲ့ သူတို့ အခု ချိန် ဆို နေ လောက် ပြီ Rohingya re le bhamma re go yon lo dukkha yauk de so da te te cha cha ti bo lo de da ga khmyar do go maha byu ha ne twet pya da ngain nyan aw nong wa ti da ma la yan tan pyo nei da mho bu chano do atat ghe bao chano do pye bo hlwa bo atwet yakhan yo naingan do pe ya me e ya wari ma tayauk si bwa ye de la lou lo ma ya u တရုတ်ကိုအေယာဝတီတိုင်းမှာထားလို့မရဘူးဒါမျိုးအတွေးခေါ်ရှိဖို့လိုတယ်ခေါင်းဆောင်တွေကရခိုင်လိုအခွင့်ရေးမျိုးကကချင်မရဘူးဝမ်မရဘူးတောင်းနေမရဘူးရှမ်းနေမရဘူးသူတို့ကရခိုင်ဟိုတရုတ်ပြည်နဲ့နယ်နိမိတ်ချင်းဆက်ဆက်နေတာကျွန်တော်တို့ကရခိုင်ပြည်နယ်ကိုပွပွလင်းလင်းပြောရင်ဘေးမဲ့လို့မျိုးရှေးအောင် နိုင်ငံတော်ကြီးအဖြစ်ကျွန်တော်တို့တီထောင်ပေးရမှာအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ပြေးဖို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်ကထွက်ပေါက်တစ်ချိန်မဟုတ်တစ်ချိန်ဗမာပြည်သူလူထုကတရုတ်ကိုစန့်ကျင်မှာအောင်ဆန်းစုကြည်ခေါ်တာတွေမင်းအောင်လိုက်မွေးတာတွေတန်းရွှေနဲ့လက်မှတ်ထိုးတာတွေရှောက်လုပ်မနေနဲ့ဗမာပြည်သူလူထုကတစ်ချိန်မဟုတ်တစ်ချိန်တရုတ်ကိုတော်လှန်မှာ ဗမာခေါင်းဆောင်နေမဟာဗျူဟာမြောက်စင်စာတွဲခေါ်တိုင်မနှက်ဖန်တပတ်ရခိုင်ပြည်ကိုအာရကန်နိုင်ငံပဲဖြစ်ဖြစ်တညဝရီနိုင်ငံပဲဖြစ်ဖြစ်ပေးကိုပေးရမယ်အဲ့ဒါခမရတို့သန်း90ကိုကာကွယ်တာနော်အဲ့ဒါ90နဲ့နှစ်သန်းကိုကာကွယ်တာ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့နိုင်ငံရေးအခင်းအကျင်းကိုကြည်လိုက်ဗမာပြည်ကိုနှစ်ဆက်လေးနာရီလောက်ပဲလာတဲ့ရှီကျင်းဖင်ကဝပြည်နယ်မှာနှစ်ရက်သုံးရက်လောက်နေဦးမှာရှီကျင်းဖင်ကအောင်ဆန်းစုကြည်နဲ့စစ်တပ်ကိုဝဟိုပြည်နယ်ပေးလိုက်တို့ဘာလို့ပြောသွားလာမပြောသွားလာခမရလည်းမသိဘူးကျွန်တော်လည်းမသိဘူးခမရတို့တိုင်းရင်းသားတွေကျွန်တော်တို့အေယာဝတီတိုင်းအေယာဝတီတိုင်းသားတွေ တည်တည်ချာချာသိဖို့လိုတယ်ရခိုင်အရေးမှာအေယာဝတီတိုင်းသားတွေမှန်သမျှကအေးအေးရခိုင်တတ်တော်ကိုထောက်ခံရမယ်ကျွန်တော်တို့နဲ့ရခိုင်ပြည်နယ်ဆိုတာအနောက်ရိုးမှကြီးပဲခြားတယ်နယ်နိမိတ်ချင်းဆက်ဆက်နေတယ်ကျွန်တော်တို့အေယာဝတီတိုင်းသားတွေကလဲသမားတွေငါးဖမ်းတဲ့လူတွေကျွန်တော်တို့နဲ့ရခိုင်နဲ့အစဉ်ပြေမအဲ့လိုမဟုတ်ရင်တရုတ်တွေကလာပြီးတော့အေယာဝတီတိုင်းမှာဖျဲဆိုင်သွားမယ် ကရင်မတွေမွန်မတွေရခိုင်မတွေပါတရုတ်လာချသွားမယ်အေယာဝတီတိုင်းသားတွေလည်းတည်တည်ချာချာသိဖို့လိုတယ်ဗမာအစိုးရမဟာဗျူဟာမြောက်တွေးတော်တိုင်ရခိုင်ဟာဗမာတွေအတွက်အဲ့ဒါအသက်ကခကြီးရမတူတော့ဘူးဂျိုကြီးက23ပိုင်း 23ပိုင်းတပိုင်းစောင်းနေလားပို့စောင်းသွားလားအခု စုံစမ်းနေတော့
the yode, jujo, eh, gaysago, the chain maho, the chain, Bamari, Piambido, Tolame. Ingalao, Tolano, Mohobu. Ingalego, Tolano, Bamabi machine, the Sitago, the Ingalega, Sitabora, Sawa, Ome. The Yobia, Bamabio, Taya, Lani, Pautara. Kamiado, Yakai, Binego, no, Bamaria, the Yogo, Tengi, Yakayo, Nangado, Piame. Yakaini never marine, Simbiame. American Willa Yakaini duadu, Coleme, Yakaya democracy nine and disome. Social democratic Seneco, Jindome. Ara, Bamari, tua, affected inia. Yakainiagu, Bamari, Ubiankema. E. Yakainta doia, the Yogo, Agonirao, Bamari, Mapione. Yakaini, American and Nizabazi. Urobane Niza Basis will be Bamaria Tumboam. Eh, Yakinda doia, Rohingya, Yakinda inari, Chipasis will be Genoa, Pione Yame, Papilole. Bamane de Yone, Bamabidure, the Yogo, Chare Chingai, Rohingya, Yakinia, Genorobaga, Windai Bima. Arario, Bama, Gonzoni, Bua Miao Miao, Dueto da Pulure, Kijia, a yellow hodo. Kijia, yellow modo. A gooshema, the yoga, a go, Bamabio, Winfelo Yavare, Yakindani Avejane. Now the Chaga, Yakind Dianari. Kamiaro, Rohingyane, Madelo, Miao. Kamiaro, the Yavari Nangano, Aragon Nangano, Jenyavo, the yoga, Kamiaro, a theme, my beauty, my beauty. Gula Damagama, Kamiaro, Yakind Nangano, Ijenyaji. Nanga, Miapia, Dima, you are. Rohingya in air, Simbi, OIC, Nazan and Nangan, Taukam. Aragaba, Taukam. American Taukam. Uraba, Taukam. Arasui, Bama, Sore, Camaro, Bama, Gondonile. Aragan Nangao. Adima, Mabulo, Miaro. Shani, Nangan, Pijin Yare. The Yoga, Matokan, Uraba, Matokan, Aranang and Yam Tokan, Shane Bama Lulu Miau. Kayin goes only. E. Yakai Dolan you. See the mea Abiame, Papilule. Mua Joma Machida, Kayinu, Kaji. E. Yakai Tato, Shima. And now Yoma Abe Jojo, Pileave Lala. Genoro, Kayinu must so Lanshime. The Lanshime. Bamare Dwale di Dime. The Yogo Chavi Zoe, so land the land, Yakai Binega, Genoro to Gave out. Genoro at the game in the air, Genoro Piam in the air. D Lau Camaro Bama Gonzoni, Thibi Zoe. Yakai Binego, Manapan the Bat, Nangan Bebo Luade. Yakai Gonzoni, Corbidane, Camaro Piolo Yard. Bamare O Tate Yakaini, Yango Malani Luyard. Mandalay ma tuwa nilu yaare. Zagai ma tuwa nilu yaare. Dham yogo kamiyaro pidu ludu tibo lure. Ngaro te yowde u bene ma piyan chue yaamle. Ngaro te yowde u bene ma sanje yaamle. Ngaro te yowde u palo chue yaamle. Dao pidu ludu ka te te cha cha tibo lure. Kamiyaro midazu le ye eimbao wao te yowde saima cha gen yao la rome. Wanpa wanro trai ne atu. Kamiaro ain't I out. She the mea, Kamiaro, Tada Mide, Kamiaro, May Mari, Kamiaro, Papajo Lobby, the Yogi, La Vainome. Arau, Thibulu, Naro Beo Biemle. Naro Belo Shamle, Ara Yakai Bine, Yakai Nangano, the Yawari Nangano. Bama Gondoni, Buha Miao Miao, Sinza Dai, Yakaine, Rohingyane, Ateo Deam, Kamiaro, Tuequani Lumiao. Kamiaro Bama Gonzoni, go low tare Yazuin Murio, go Pada go, the Yayon Tabi Pishiama Bama Gonzoni. Buha Miao Miao Sinza Dai, Geno Piorezagari, Holam Hola, Kamiaro, Kamiaro, Diddy Chacha Sinza Giluya. The Yodi, Kachimbinele, Lame Bidavi, the Yodi, Shambinele, Lame Bidavi. The Yodi, Mandalele, Lame Bidavi, the Yodi, Yangon Le, Lame Bidavi, Kamiaro Bamari, Peo Biemale, the Yojun Lomala.
Tayogo can't die mala. Pamarwe, Pamada di piame vale, Tayojo lobby, Panadaidala. Pamare, Pamada di piavido, si jibbe o tansi corala. Pamare, Pamada di piavido, Ansazugine, si jibbe ne bombi, Pamabio, Tayopine, Pitamadao, lacamala. Ara, Pamari, copavaco, senza. Pamari, Puha, Miam, Miam, senza dying. Pama gonzoni, Puha, Miam, Miam, senza dying. Genorone, Yakainine, Jan Pilumia. Genorone, Yakainine, Saina Lumia. Genorone, Yakainine, Guelumia. Genoroga, Yakainine, Nale, Mu, you beat up. Duro, Nangam, you busurama, Goga, Nangam, Piame, Nita. Duroga, Gaba, O. Nangan the guard, they are ubridin, Nangan P. The yoga labim so gayu. Pavebio, Yakainile, Genoro, Tanyozin, Lido, Shima, Bo. Genoro, Piero, Yama, Bo. Genoro, Kelo, Yama, Bo, Genoro. Eawari dinari, Yakain, e tato, Kamaru, Tokamulu. Lo ai, e baka, Wintai Bebulu. Ari, Pama, sita, shinime. Pama, sita, shinime. Aung San Suu Kyi si ni me, Chan Po De si ni me, Wiya Du Lo Kao Ni si ni, Pamaari Ka Tiyo Jung Phe Tua Lai me. Chanooro Eawari Dai Naari Lu Miao Po Lu Re, Yakai Ne Pao Mo Lu Re, Eawari Naingan Phe Po Lu Re. Pamaa Gao Zong Ni, Po Maha Bihua Cha Cha Sinza Dai. Chanoo Pyo Raari Ho Sinza Ji Ba. Yakai Dai Yin Naari, Kamiyaru Pya Pya Ta Ta Lo Po Lu Re. Ngaaro Naingan Do Phe Ya Me Su Re, Bojo Tomia Naye, Naugo, De De Cha Cha, Susu Sisi, Lipo Lure. Jesu Miai Demare, Jesu Miai Demare, Pama Gondoni, Buha Miao Miao Sinza Dai, Yakaingo, Nangan Piva, A Chami, Lingane, Dodema Nanganaga, Simian Sigan in a Yakaio, Eauri Daiva, Tebila, Arama, Pamari, Etwa, Apeke, Pau, Pamari, Piva. Pamari Shang Bao, Pamari Atashu Chong Me Apao, Pamamu Mapiao Me Apao. Ari Lumu, Twitter Javasi, Sinza da Javasi, no, Jesu Miai de Mare, Kamaru, General, Twija di da Po. Jesu Miai de Mare.